Hadirin kaum muslimin, bapak, adik, kakak, abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan dan lôn dum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, segala puji itu milik bagi Allah. Pada malam yang mulia ini, Allah masih memberikan kesempatan kepada kita nyoe, sehingga kita nyoe dapat hadir berkumpul di komplek masjid yang penuh barakah nyoe. Tujuan kita nyoe yaitu untuk mencari, mengharap ridha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe dakwah agama. Kemudian, selawat berangkaikan salam tak lupa tak bosan dan yang lagi memohon kepada Allah agar rahmat dan kesejahteraan selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan pada roh baginda Nabi geutanyoe yang sangat amat mulia dan agung, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na tiroe di ateueh permukaan bumi Allah. Yang mulia guru kita bersama, Teungku Imum, sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, serta dengan jajaran hukumnya yang sangat ulôn muliakan, Pak Keuchik, atau PJ Keuchik, sebagai aparatur adat, serta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat ulôn hormati. Ketua Pemuda segenap dengan pemuda dan pemudinya yang ulôn hormati, Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang ulôn hormati, gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang ka berhadir yang sangat ulôn tuan muliakan. Kemudian, kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik, kakak, abang, para undangan yang ka berhadir yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih pada Adinda Teungku MC yang ka geujok kesempatan bak ulôn tuan untuk dong dikeue Bapak Ibu anak murid Mutiat untuk menyampaikan ceramah agama, baik nantinya yang berkaitan dengan Maulidur Rasul atau yang berkaitan dengan hal-hal yang lain yang biasa geutanyoe udeb dengan hal nyan ibu bapak di dalam bumoe nyoe, dang-dang geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala, yang insya Allah di ateueh akan lôn sampaikan bina ilmu yang saat nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi ini seperti biasanya, sebelum ulôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meu'ah pada kesilapan, kejanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk, kadang silap lidah lôn tuan, lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang narit lôn tuan, jika sakit hati kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh perasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meu'ah. Peue ka ibu bapak peumeu'ah? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong, ulang-ulang kaji. Kemudian yang keulhèe, nyoe meunyoe jeuet ya, meunyoe jeuet, lôn duek jeuet. Lôn duek ya. Lakée meu'ah ibu bapak, lôn di ateueh ibu bapak di muyueb, nyoe lakée meu'ah tanpa rasa mengurangi rasa adab sedikit pun. Lakée meu'ah ya. Nyoe lôn duek. Nyoe lakée meu'ah. Dah lah ya. Biôh ilée ibu bapak taulang kaji. Bak watée Allah Subhanahu wa Taala ingin geupeulahé jasad baginda Nabi tanyoe berbentuk manusia nyang lagée geutanyoe jinoe. Ketika itu, kakak abang lôn tuan ban bandum, Allah piléh sidroe ureuëng inong yang sangat amat mulia di Jazirah Arab, yaitu yang bernama Siti Aminah. Jadi, kemudian teuneulheueh nibak nyan, Allah geupeuduek rasa dalam baten Abdul Muttalib. Rasa peue nyang geupeuduek lé Allah Taala? Rasa berkeinginan Abdul Muttalib nyoe ingin menikahkan putra tulot beliau. Hawa that Abdul Muttalib keuneuk geukalon Abdullah nyoe meukawen. Rasa nyoe keu lam baten Abdul Muttalib nyang kakak abang yang tidak bisa beliau bendung. Yang pada akhirnya geuhôi watée nyan Abdullah, "Aneuk, na lôn ayah, apakah mau engkau nak bila seandainya ayah nikahkan engkau? Peue tatem meukawen aneuk meunyoe heuet ayah untuk peukawen gata meutuwah?" Geujaweueb lé Abdullah watée nyan, "Ayah, meunyoe meukawen nyoe nyang terbaik meunurot ayah untuk lôn ayah, lôn teurimong ngon lapang dada." Watée nyan geujak lamarlah oleh Abdul Muttalib beserta Abdullah, yaitu Siti Aminah, kepada ayahanda beliau yang mulia, yaitu Wahab. Ya. Jadi, meunyoe geukheun dalam kitab Surujudz Dhulam, Aminah geujak lamar lé Abdul Muttalib nyoe ibu bapak hana pakai seulangki. Ha, meunan. Hana pakai seulangki. Jadi, soe cit nyang jak lamar, langsung calon yah tuan ngon calon linto nyang jak lamar. Ha, meunan. Tapi kalau tanyoe di Aceh, pada umumnya adat tanyoe di Aceh nyoe, meunyoe jak lamar-lamar aneuk gob, sidroe agam, sidroe linto galak keu sidroe aneuk inong, sidroe agam aneuk muda galak keu sidroe aneuk inong ingin melangsungkan akad nikah, nyoe biasanya nyang jak lamar nyoe pakai seulangki. Nyoe kalau di daerah lôn tuan di Aceh Selatan. Kalau inoe ibu bapak na pakai seulangki? Hana? Nah, kon linto langsung jak lamar? Kon, pakai seulangki. Jadi nyoe ibu-ibu, ulang kaji tanyoe biôk, nyoe keu pelajaran. Bagi seulangki-langki nyang ka pernah jeuet keu seulangki. Nyoe ibu-ibu, pak-bapak, abang-abang nyang ka pernah jeuet keu seulangki, bék piôh jeuet keu seulangki. Lanjut laju. Pakon? Boleh jadi ngon pahala seulangki nyan keuh tanyoe seulamat singoh di akhirat. Sabab pahala seulangki nyoe rayeuk that. Rayeuk that pahala seulangki. Pakon geujok rayeuk pahala seulangki lé Allah Taala Teungku? Enteuk lôn peugah pahala seulangki. Pakon geujok rayeuk Teungku pahala seulangki? Karena rayeuk resiko. Meunyoe iplueng linto seulangki geulantoe. Ha, lagée nyan. Mai tanyoe meunyoe iplueng linto icok tanyoe geulantoe tôb malée gob taduek ju. Na talakée, duek ju. Kana meutamah saboh teuk. Oh, hana ibi lé inong lôn Teungku meukawen dua boh kiban Teungku, tapeugah beugét-gét. Nyoe gét-gét tapeugah ibi. Nyang bék meudot-dot. Kon salah lôn takheun, tapeumeu'ah desya lôn. Lôn kumé sigam jih keunan ka iplueng. Maka untuk tôb malée ureuëng rumoh cok lôn keu linto, kah peurumoh tuha jih peurumoh muda. Saba-saba kah. Meunyoe gét takheun ibi. Tapi woe inan oi peucampli. Teun tang sigoe. Nyang ka gét lom. Nah ya. Jadi apa pahala seulangki Teungku? Pahala seulangki nyoe kakak ibu ada dua. Ibu-ibu, abang-abang. Yang pertama, pahala seulangki nyan ucapan yang dikeluarkan oleh seulangki di ketika melamar seorang gadis pada orang tua dan walinya, maka nyan dinilai tasbih di hadapan Allah. Ikamoe bak masjid inoe lheueh seumayang, "Ilahana ya Rabbana, subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar." Nyan nyang kamoe kheun, nyan nyang kamoe zikir inoe bak masjid. Seulangki kon nyan ikheun. Kana ureuëng teuka, bang. Peue bang teurimong, bang? Nyoe sama pahala kana ureuëng teuka, bang, ngon subhanallah kamoe nyang na bak masjid ngon bak meunasah. Luar biasa pahala seulangké. Nyang keudua, meunan geuteubiet seulangké dari rumoh untuk menuju ke rumah calon dara barô untuk jak lamar, maka geunilai lé Allah saboh langkah geuteubiet sama dengan setahun ibadah. Sama ngon sithon ibadah, uroe puasa malam hana preh tahajud. Na tanyoe di Alue Naga ureuëng nyang puasa hana ipreh-preh trok sithon? Pat tacok meunyo lam buleuen Ramadhan ituboh rata sagoe puasa. Hana habéh puasa. Tapi seulangké geujok pahala lé Allah Taala, itu kakak abang, sama satu langkah itu dengan setahun dia berpuasa, kemudian malamnya qiyamul lail, yaitu melakukan salat tahajud adanya. Geuhnyan. Meunyoe teukeudi umpama i gampông-gampông, oke lah. Padit boh langkah sagai tajak. Tapi ujoe sandai ibu bapak. Inoe dak linto. Di Alue Naga linto umpama jih. Idéh di Tangse dara barô. Padit boh langkah tajak keudéh. Dubna ka amal yang Allah berikan, pahala yang Allah berikan kepada kita. Oh, kamoe inoe Teungku, meunyoe ka jiôh-jiôh that dara barô Teungku, kon lé ngon tapak kamoe jak. Ngon moto Teungku kamoe jak jih keu seulangké. Nyang kiban Teungku, meunyoe ngon moto cara hitong jih kakak ibu, pintin ban moto padit goe yub. 100 kali sama dengan 100 tahun ibadah. 1000 kali sama dengan 1000 tahun ibadah. Nyoe keuh nyoe fadilah yang Allah tetapkan kepada geutanyoe umat Nabi yang paling geusayang lé Allah, yaitu Nabi Muhammad. Oleh karena demikian, kakak ibu abang yang pernah jeuet keu seulangké, bék piôh jeuet keu seulangké. Hana yue peutaba droe jeuet keu seulangké. Insya Allah kadang ngon nyoe singoh tanyoe seulamat ketika sampai di akhirat. Boleh jadi solat kita sekarang ditolak oleh Allah. Boleh jadi puasa sedekah tanyoe han geuteurimong jinoe lé Tuhan. Boleh jadi kadang amal-amal tanyoe nyang laén kadang kureueng timang menurut Allah Taala. Kadang boleh jadi yang pahala seulangké nyoe keuh yang menyelamatkan kita nanti di akhirat. Kita tak tahu, abang. Tanyoe han tateupeue kakak ngon amal toh tanyoe nyang seulamat menyelamatkan kita di akhirat nanti. Han tatuoh tanyoe. Kadang ngon amal nyang tapeuseulamat sineuk ulat nyang na dalam ie. Kadang amal nyang peuseulamat tanyoe di akhirat singoh, yaitu saboh Indomie nyang takirém keu syedara tanyoe di Pidie Jaya dan Aceh Utara. Kadang ngon amal tanyoe nyang biôk nyang hana taanggap, tabloe kupi lakoe, ngon nyan seulamat tanyoe singoh di akhirat. Han tatuoh tanyoe, han tatuoh. Maka, abang dan ban bandum, suatu riwayat itu dikatakan, betapa banyak orang di akhirat nanti mengharap ampunan daripada Allah. Padit ramé tanyoe singoh teutawa u hadapan Allah, berharap tanyoe nyan singoh adalah tamong dalam syurga dengan amal nyang tapuwoe dari donya nyoe keudéh u hadapan Allah. Tapi sayang, di ketika amal nyang tapersembahkan di hadapan Allah, nyang tayakin amal nyan mampu menyelamatkan geutanyoe kakak abang, ternyata amal itu mentah-mentah ditolak di hadapan Allah. Weueh até tanyoe, neraka menanti kita. Mungkin boleh jadi amal nyang taanggap sepele dalam donya nyoe, amal nyang taanggap biôk nyang hana berbuat, nyang hana jeuet keu peue-peue, tapi amal nyan yang membuat kita selamat nanti ketika sampai di hadapan Allah. Oleh karena demikian, abang-abang, apapun bentuk amalan, peue mantong bentuk amalan, jangan pernah kita sepelekan. Meunan ya. Nyoe pun menjadi tolok ukur bagi geutanyoe. Menjadi pembenteng batin bagi geutanyoe. Nyoe ibu abang, bék sampai tanyoe nyoe nyang ka tayakin seumayang ka teuntée tanyoe seulamat daripada nyang hana seumayang. Bék enteuk teubayang tanyoe ka yakin tajak majlis taklim, ngon majlis taklim nyoe kadang tanyoe tamong dalam syuruga. Gohlom teuntée, boleh jadi ureuëng nyang jinoe taanggap hina di hadapan manusia. Hina di hadapan manusia, boleh jadi kadang akhir kelak nanti dia mulia di hadapan Sang Maha Penciptanya. Mungkin nyoe ibu bapak klarifikasi biôk malam nyoe. Ramé kadang nyang peugah-peugah lagée nyoe. Dilée tahun 2024 pernah lôn tuan sampaikan, seumayang, seumayang aju. Peue nan jih cok ata gob, cok laju. Seumayang bék tinggai. Ni mesti lôn klarifikasi. Makna jih peue? Beuhabéh-habéh deungoe. Ilôn lôn peugah nyan kon yue ceumuju. Kon kuyue peukaru inong gob. Oh, peugah Teungku Ismail, meunyoe ka taseumayang, peue mantong jeuet kon. Meunyoe ka taseumayang, berarti jeuet tapeuplueng inong gob. Meunyoe ka taseumayang, berarti tacok lakoe gob. Meunyoe ka taseumayang, berarti tapeukaru soe-soe mantong. Meunyoe ka taseumayang, berarti nyan ka jeuet lagée nyan. Han. Inti permasalahan watée nyan seuingat lôn tuan watée lôn peugah, lôn keuneuk peugah masalah seumayang. Jangan nanti kalian suci daripada maksiat baru melakukan salat, tak akan pernah dapat kalian melakukannya. Nyan nyang tujuan lôn. Makna jih meunyoe cok ata gob teutap deh dosa. Tapeukaru lakoe ngon nyan. Nyoe inong ngon nyan. Umbok mina mangi anyuek jih. Ilôn nyang keuneuk lôn peugah peue? Seburuk apapun yang kita lakukan, sebanyak apapun maksiat yang kita lakukan, seumayang bék tapreh bersih daripada desya ilée, baru taseumayang. Kon meunan iji. Bék tapreh tanyoe hana maksiat, baru tatam gob maksiat. Bukan kayak begitu. Tapi peucit, maksiat yang kita lakukan jangan sampai mengalahkan kewajiban yang ka geupeuwajib lé Allah Taala bak geutanyoe. Nyan. Nyoe lé lôn deungoe-deungoe jinoe Teungku Ismail peugah cok ata gob cok ju. Mayang bék tinggai. Maka awak ai cok ju. Iji deungoe bék sikan beuhabéh. Nyang keuneuk lôn peugah inan kon masalah cok ata gob. Peucit nyang neuba seumayang. Begitu. Eh kan? Bék tapreh tanyoe ilée hana tacok ata gob baru taseumayang. Kon meunan. Ha, ibadah salat itu. Bahkan, apabila na saboh maksiat lam gampông tanyoe, tanyoe teungoh maksiat, tanyoe teungoh maksiat, na maksiat laén lam gampông tanyoe, tanyoe nyang teungoh maksiat wajéb tatam maksiat nyan. Iji tam maksiat amar ma'ruf nahi mungkar, itu bukan tapreh tanyoe beusuci dilée. Kon. Tanyoe teungoh ceumucu. Na pancuri laén di likot tanyoe. Tam pancuri. Bék kacok. Mai bang, lôn laén. Tanyoe teungoh meuupat. Trok awak laén jak gabung ngon tanyoe. Ikah bék roh. Mamak cik, kamoe laén. Bék tapakat gob. Meunyoe teukeudi tanyoe meuupat, gob laén na jih jimeuupat, tapeudiyeu gob jimeuupat. Dua boh dosa tanyoe. Pertama, dosa meuupat. Yang kedua, dosa membiarkan maksiat di depan mata kita. Gitu. Makanya meunyoe na maksiat-maksiat lam gampông tanyoe, na maksiat-maksiat lam nanggroe tanyoe, nyoe kon bék tapreh teungku dayah tron. Tanyoe umat Nabi Muhammad, yang kita akui diri kita umat Nabi, berkewajiban bagi kita untuk menahan maksiat itu sendiri, bukan mendorong maksiat. Nyoe syedara tanyoe keunong dampak banjir sekarang di Aceh Utara, Timur dan Barat, Timur, Aceh Barat ini di Nagan Raya. Itu sebenarnya ulah kita umat manusia yang telah menyepelekan maksiat di lam bumoe nyoe. Makanya karena demikian kakak ibu lôn tuan ban bandum, ha kan? Jadi nyoe muphom. Ha, meunan. Dah. Jadi seulangké bunoe peue? Seulangké bunoe akan mendapatkan dua pahala yang luar biasa. Makanya nyoe ibu-ibu, bang-abang yang pernah jeuet keu seulangké lanjut laju, yang hantom pernah yue jeuet keu seulangké lakée sigoe-goe, kemudian yang hana ibi paksa tanyoe beujeuet keu seulangké. Jadi teungku na syarat teungku jeuet keu seulangké? Na. Na syarat. Yang pertama syarat jih peue teungku? Sidroe seulangké nyoe iji beusidik, jujur. Tak ada bohongnya. Bék sulet. Sebab meunyoe untuk meuteumé pahala nyoe, nyoe seulangké bék sulet. Meunyoe jak lamar sidroe aneuk gadih gob, peue aib nyang na bak linto yang mengakibatkan fatal setelah pernikahan, wajib bagi seulangké untuk dibite bak wali dara baru. Pama, Bak lôn na sidroe agam, bak lôn na sidroe aneuk muda, bang. Nyoe kunak mé bak aneuk, bang. Keureuja item. Seutia-seutia that. Meunyoe keu beulanja iteupeue. Tapi bang, na biôk keukurangan jih. Meunyoe watée muda-muda buleuen beugét-gét yue ilap-lap ma sigama. Pungo. Nyan wajéb kheun. Meunyoe tasöm aé pungo nyoe, iteurimong, meukawen, muda buleuen, iceukak inong, ya, tanyoe. Zalim kita kepada saudara kita sendiri. Iji meunan, kalau aé akibatkan fatal, contoh, pungo, hilang akal, supak, penyakit kusta, beulang, nyang peugah. Beda ngon penyakit ubit-ubit, nyan hana payah peugah. Meucumut, nyan bék kheun. Meukurab, hana payah kheun. Bék enteuk bang, bak lôn na sidroe agam lagak that akai bang, ureueng ganteng bang, kemudian seutia-seutia that, keureuja uroe malam item, tapi kurab ié-ié nyoe bang. Hai. Iji kurab hana trép puléh, tapleue bak aspal lah puléh. Nyan lagée nyan. Jadi tu. Dah, bék sulet jeuet keu seulangki. Kemudian yang kedua, tidak mengharapkan imbalan apapun dari keluarga linto. Hana lakée péng minyeuk. Meunyoe ijok cok. Meunyoe ijok cok, lakée bék. Nyoe jak kalon siat bang aneuk, untuk dara barô untuk aneuk lôn idéh Meulaboh. Nyoe pat péng 1 juta bang keu minyeuk moto. Meunyoe ikheun lagée nyan cok. Lagée nyan jih. Bék enteuk bak ijok péng lagée nyan teuk nyoe péng. Mek nganoh mahala lôn. Nyan bék. Sampoh aju ilée. Pahala tetap na. Dah ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ka lheueh geulamar Aminah ketika itu. Terjadilah akad nikah. Singkat cerita mangat bagaih tawoe. Maté-maté lampu woe. Nyoe pancuri galak dak ih. Nyoe awak nyoe na gunci rumoh bunoe. Ha, jeuet. Enteuk bék salah lôn. Tamong pancuri lam rumoh ka gara-gara pidato Teungku Ismail. Peue-peue nyang na di hambu. Awak nyoe meunyoe kira-kira ragu rumoh tinggai, jak woe ju. Na peue trép that. Dah. Adi ka meukawen. Akad nikah. Selesai akad nikah watée nyan, selesai akad nikah, linto lheueh kawen ngon dara barô, biasa jih linto nyan tinggai rumoh dara, inoe di Alue Naga lheueh tapeukawen aneuk linto tinggai rumoh dara barô, peue dara barô ipuplueng lé linto. Hah? Bandua na. Tapi nyang biasa jih linto tinggai rumoh dara barô. Biasa lagée nyan kan? Aceh Selatan lagée nyan cit. Nyan di Jazirah Arab lagée nyan watée nyan. Watée nyan, jinoe na lôn teupeue. Antong kuyak lom awak nyan meukawen. Adi ka lheueh tinggai rumoh tuan, kira jih adat di Jazirah Arab nyan kakak abang, perbedaan ngon tanyoe, linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhée uroe. Soe beda ngon tanyoe inoe? Itanyoe kon lhée uroe rumoh tuan, meucucoe. Limong boh aneuk mantong ku meupayeuk-payeuk inan. Tuan nyoe cit ka degé kalon nyoe. Isipak lé talam tuan nyoe ilikot idéh, pikir dak tem tron makin brat ulo nyoe lam kama. Na nyang kheun lom meusi tapak aku gese lam rumoh nyoe bupreh maté tuan nyoe. Ureueng haja dak meulintée ya. Adi keu nyoe ibu, nyoe abang nyang mantong tinggai rumoh tuan lôn lakée meu'ah seubeutôi lôn nasi malam nyoe lôn mantong tinggai rumoh tuan cit. Tapi nyang kana aneuk limong-limong boh ka jeuet minah ju. Ka jeuet, bék lé nan. Ho ku minah teungku, minah ho-ho laén. Gohlom na péng peugét rumoh teungku, sewa keudè-keudè. Meuhai tasewa keudè teungku. Jak bak teumpat-teumpat nyang murah-murah idéh di Lam Pisang, murah sewa keudè idéh. Pokok jih le lah teumpat laén jak. Bék lé nan. Sayang. Man teungku hana teungku tron rumoh tuan teungku-teungku. Ilôn kutron. Tapi hana teuntée cit. Bak kon peulaén lôn barô dua aneuk. Na harapan lé teuk. Ka limong singoh hom. Nyan. Jadi nyoe bagi abang-abang lé nyang tinggai rumoh tuan, nyang mantong tinggai, coba lah ya. Coba biôk. Yang pertama, jaga martabat mertua kita. Itu yang pertama. Jaga nama baik mertua kita. Jaga nama baiknya. Kiban cara jih Teungku meunoe, bék taumbar aéb daripada inong tanyoe bak gob laén, sehingga malée tuan tanyoe. Apabila saboh masa tanyoe kadang tamupake ngon inong tanyoe, tamupake ngon inong tanyoe. Teungoh malam tamupake, nyoe bagi adék-adék lôn nyang ban-ban meukawen, peuteun beutat dek, bék teubiet dari rumoh tuan. Pakon, meunyoe ka mulai tateubiet sigoe lheueh pake ngon inong, nyan singoh tateubiet lom. Singoh tateubiet lom. Keutika sabe-sabe tateubiet, maka bak watée nyan singoh kakak ibu, gob laén ka iteupeue peunyakét dan aéb inong tanyoe. Keutika gob laén iteupeue aéb inong tanyoe, hilanglah fungsi kita seorang suami, penutup aib bagi istri kita. Maka bék teubiet, peuteun. Iteunak lôn Teungku, saba. Seuuem that dada lôn Teungku, boh es batée. Sakét that até lôn Teungku, gusuk. Nyang teubiet bék, preh beungoh, beungoh teubiet, bék teubiet. Sabab lagée nyoe dek, pake lam rumoh tangga nyoe kon awak nyoe dong, kamoe Teungku pake cit. Bék tapike Teungku nyoe kon ka keunong bajée koko, ija krong, keunong kupiah, na kacamata lagée nyoe, hana meusyaitan. Raya panyang mubulée dada syaitan bak Teungku. Semakin tinggi status sosial seseorang, semakin berat ujian yang dia alami. Semakin tinggi pohon menjulang, semakin besar angin menerpa. Makanya adék-adék nyang gadih-gadih, nyang tunangan-tunangan ngon teungku-teungku deh, jangan kalian harap lebih pada sidroe teungku. Ilap-lap cit sigoe-goe teungku. Hana patéh ujoe tanyong bak inong teungku. Majik-majik kayée mupake ngon cik majik, ratib malam. Ratib malam. Teungku itu meunak cit. Cuman ubit zui, hana raya. Malée. Nyan bék soe laén, meuiblih hana iteupeue peue ipeugah teungku. Pakon jeuet keu meunan? Kamoe malée, kamoe nyang khutbah Jumat, kamoe nyang peumateri majlis taklim, kamoe nyang dakwah, kamoe nyang peuaman gob mupake, kamoe nyang puwoe gob ceumeucre. Lheueh nyan kamoe teuma leuek kok hana mangat sagai. Adi, kamoe mupake cit. Jadi, peue nyang awak nyoe alami jinoe di rumoh adék-adék nyang ban meukawen, itu sebenarnya sudah duluan kami mengalaminya. Meu'en meuhop lam kama, na kamoe. Tincu babah inong, na. Tacukéh tapih jaroe, na. Na cit nyan. Cuma kamoe, kamoe peureunteun. Enteuk bék bai tacukéh inong biôh kan, nyan, kan. Lagée inong nyang teungoh beungéh kon lagée nyan ni, bék enteuk tak peumeu'en jaroe tatampa aneuk gob bék. Haba. Meunan jih. Nyoe pelajaran bagi adék-adék lôn nyang ban-ban meukawen. Bék biôk-biôk salah inong meungadu bak mak. Bék biôk silap inong peugah bak keuluwarga. Hanjeuet. Aib daripada inong tanyoe sama ngon aib tanyoe tutup rapat-rapat. Kadang teuga ipeugah haba bak tanyoe, tapeuteun. Bék enteuk iteunak lé inong sigoe kon woe rumoh mak peugah, "Mak, lôn iteunak lé inong lôn, mak." Di keutika mak ngon ayah tanyoe iteupeue aib inong tanyoe, seiring waktu berjalan kasih sayang seorang mertua akan berkurang jadinya. Maka bék, walaupun lam kama inong tanyoe lagée nini pelet, tapi di luar dialah permaisuri yang Allah hadiahkan untukku. Walaupun lakoe tanyoe anco meujahanam, di luwa tapeudeuh bak gob dialah Arjunaku. Geuh nyan jih, saling menutup aib. Beda peugah-peugah bak gob aib lakoe tanyoe. I gob mandum hana seunang, mandum tanyoe bahagia adé. Ramé gob nyang seunang tanyoe paké. Ramé gob nyang seunang tanyoe beumeucre. Bèk peugah-peugah bak gob. Seb tanyoe nyang pendam itu semua. Cukup kita. Geuh nyan. Kayém nyang paké ngon inong seb di rumoh dong. Teubiet beungoh, bèk malam. Bèk biôh-biôh teubiet, bèk biôh teubiet. Sabab lagèe nyoe. Nyoe lakèe meu'ah, nyoe lakèe meu'ah. Na kadang-kadang sidroe agam nyoe tem paké ngon inong mo, mo, mo. Lebai kalian. Ndak usah kalian nangis. Tanyoe agam beumeuragam. Yah kah, mak kah, kawak mak kah, keudeh bèk ka inoe keudeh inoe. Maka sakét that até tanyoe. Awai yang, ya udah memam yang, ikeu ni. Udah mandi bang, ikeu ni kan. Saya bikin kopi bang, ikeu ni. Uroe nyan pun ikeu kak woe bak mak, ikeu kan. Sakét that até tanyoe. Tanyoe kadang-kadang mo. Aneuk ka biéh inoe lôn kuat woe rumoh mak lôn. Bèk, tanyoe beumeuragam deh, tanyoe beumeuragam. Jangan nyek-nyek kalian. Idot nyoe lé inong tanyoe. Bèk ka éh inong. Pak cit kuéh. Seuôt jih. Pak cit kuéh. Tak woe rumoh kah deh. Meunyoe rumoh soe? Nyoe rumoh deh, pak rumoh kah, rumoh yah kah? Ilôn kuakad nikah ngon yah kah, ngon kah? Nyek-nyek dah kah kupeuteubiet keu tingkap tu. Cok bantai di teumpat, peuduek iyup, eh. Nyan inong tanyoe hana jiteupeue keu sapeue lé nyan. Lam até nong mak, nyan cu cit lakoe lôn ni keu ni. Tanyoe, eh. Hai tem teungeut teungku, meu'en HP, makai paket beuna. Iji segala mupake, beusiap tanyoe paket beuna. Bèk enteuk lheueh pake ngon jih hana teupeue mat, pape tan paket, mata yue hotspot bak jih kon gura dah. Enteuk lheueh pake dah cukai jih, hotspot, hotspot, hotspot. Wah, na timang bagai. Adi makai meunyoe keuneuk-keuneuk mupake beusiap. Rukok beukana. Kupi beukana. Ha kan? Paket peunoh. Baterai HP full. Meunyoe maté-maté lampu lagèe nyoe hana peukara tak peugi. Hana teupeue mat. Sebab lagèe nyoe kakak ibu ya. Itanyoe meunyoe lheueh paket hai tem teungeut. Susah. Agam. Inong. Ha, deungoe, ha. Ban lheueh mupake, gohlom ipeurubah cit kai éh. Ka teungeut di. Tentu. Inong mangat. Agam meupikiran, meupeurasaan. Kami ni kan bukan nggak sanggup melawan kalian. Kamoe nyoe kon takot keu awak nyoe seubeutôi jih. Peue cit teungku, kami cuman baper aja. Bawa perasaan. Dah, bèk woe rumoh mak tanyoe watèe lheueh pake. Pakiban cit teungku, ju inan ilèe, beungoh singoh teubiet. Apalagi meunyoe beungèh sipak-sipak mari. Sipak tingkap, sipak jih seumpam HP, kok a. Nyan reuloh lam mari, lheueh nyan tanyoe cit bloe lom. Kon na ureueng agam kadang-kadang até beungèh nyan, bum, pintoe, dilakèe idin nan saya pintoe. Bum, kaca isoh, luka jaroe. Kon hana meupeue. Ijih jeuet lagèe nyan, bèk nyan. Peukeue ju likot moh, pat na bak pisang. Keunan laju. Bèk rumoh. Enteuk tanyoe cit lheueh nyan. Dah ya? Maka bèk woe rumoh mak. Iteupeue lé aib mak tanyoe, aib inong tanyoe, berkurang rasa kasih sayangnya. Oh, lôn teungku lôn woe rumoh mak lôn hana lôn peugah bak mak lôn teungku. Walaupun hana tapeugah, teutap mak tanyoe geuteupeue. Nyoe inong umpama jih tanyoe di Alue Naga tameukawen. Rumoh tanyoe di Kaju, Kaju pat. Ideh, teuka salah tunyok mak keudeh. Pat mak Kaju lam laôt. Deh, tawoe u Kaju. Trok rumoh poh 2 malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, kheun mak. Poh 12 malam. Buka pintu. Pane kah? Rumoh deh, mak. Pakon cit kawoe teungoh malam? Aneh jih, mak. Awai lôn kuéh inoe, mak, ka trép hana kuwoe keunoe, ka trép hana kuéh inoe. Awai lôn. Kai kuwoe. Laén dak muka kah, ha? Cit model nyoe, mak. Tamong. Tamong. Nyan teugeutôk pintu lé mak tanyoe, peue kheun lam até mak tanyoe? Pasti balek mupake ngon inoe. Pakon geuteupeue lé mak tanyoe? Mak tanyoe nyoe cit buet ya awai ngon yah tanyoe. Mupake cit. Tadi kan pengalaman menjadi pelajaran bagi orang tua kita. Maka jangan sekali-kali kalian itu woe watèe lheueh mupake ngon inong. Ingat ya? Dah ingat? Keupeue geupeugöt pake lé Allah Taala teungku lam donya, teungku lam keluarga, teungku, padahai meunyoe hana geupeugöt pake kon mangat tanyoe membina rumah tangga bahagia teungku. Geuh nyoe. Geupeugöt pake nyoe kakak abang tuan ban bandum, peue mantong nyang geujok lé Allah Taala, tak ada yang sia-sia. Allah berikan bala kepada geutanyoe jinoe, kepada syedara tanyoe di Aceh Utara. Itu sebenarnya tak sia-sia. Allah ingin menguji saudara kita. Dan Allah ingin geukalon tanyoe. Ét na rasa simpati kita kepada saudara kita yang sedang dilanda musibah sekarang. Ét na. Ét na setia tanyoe keu syedara tanyoe. Allah teungoh geu-ujoe tanyoe, abang. Peue na ngon gara-gara musibah lagée nyoe minyeuk bensin tapeuék? Peue na ngon gara-gara lagée nyoe tatimbun gas? Peue na ngon gara-gara lagée nyoe beras tidak kita jual? Boh manok tapeuyum padit-padit galak até tanyoe? Peue na nyang model lagée nyoe? Meunyoe na keuneuk geupeudeuh lé Allah Taala, nyoe keuh nyoe tanyoe nyang akan geutatanggung jaweueb singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ternyata, kakak abang lôn tuan ban bandum, Aceh nyoe seuramoe Meukah, tapi takalon dan tapeurati kakak, hana, yaitu tali persaudaraan yang krab antara Aceh dengan masyarakat Aceh itu sendiri. Na mantong awak tanyoe nyang kira icok keuseumpatan dalam keusempitan. Ureuëng laén meuteumé bala, tanyoe nyang cok laba. Gob laén jinoe nyang peureulée keu minyeuk, tanyoe nyang tateun minyeuk. Ya Allah, ya Karim. Kasih sayang sesama tanyoe jinoe akhé jameun memang sudah berkurang adanya. Nyoe mantong blah déh, mantong bak keumpat syedara tanyoe nyang keunong tanyoe hana keunong. Apalagi meunyoe tanyoe sabe-sabe tanyoe keunong sigoe. Ét na kasih sayang tanyoe. Maka oleh karena demikian, ibu-ibu, bapak-bapak, lôn tuan ban bandum, abang, jangan kalian mencari penderitaan, laba tu penderitaan saudara kita yang ada di luar sana. Ingat tu baik-baik. Syedara tanyoe geupasoe minyeuk Honda nyoe geukalon syedara keudeh. Syedara tanyoe geupasoe minyeuk moto nyoe geukalon adék nyang hana mupat, aneuk nyang hana meuhôi deh dalam keadaan banjir nyang lumpur sekarang mantong ét dada. Bék tamita keuseumpatan inan. Keujeuet teungku, nyoe akan tapeutanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Padit that laba tanyoe, padit that laba tanyoe. 5.000 tapeubloe boh manok saboh. Ilôn teungku kubloe 4.000 saboh, maka kupeubloe 5.000 teungku. Oke, oke, meunyoe ka lagée nyan. Tapi meunyoe tastok barang nyang umpama jih barang nyoe nyang memang butuh, kebutuhan, singoh tapreh di akhirat. Nanti kita di akhirat nanti. Preh, preh. Hana peue ragu. Maka di Allah keuneuk kalon ét na tanyoe umat Islam, solidaritas kita sesama muslim. Geujok bala keu syedara tanyoe jinoe. Lagée nyoe keu geujok paké lam rumoh tangga. Allah peue mantong nyang geujok keu ibadah tanyoe hana sia-sia, kakak ibu. Hana sia-sia. Geujok tanyoe sehat, itu bertanda Allah ingin kita bertaubat, beujeuet bertaubat. Geujok tanyoe sakét, itu bertanda Allah ingin mengampuni dosa dan kesalahan kita. Makanan tanyoe rhot bak tanoh, itu bertanda Allah inginkan memberikan rezeki kepada semut dan ulat yang ada di bawah. HP tanyoe reuloh, itu bertanda Allah ingin jok tanyoe geujok raseuki ureuëng tukang servis HP. Kadang meukarat that awaknyan. Ya Allah, Tuhanku, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, makai bahaya ureuëng servis HP ya, bahaya meunyoe lakée mudah raseuki. Teutap reuloh HP tanyoe. Maha kok tahu jok raseuki? Raseuki lôn. Gobnyan buka ponsel. Nyan hana laén. Tak kuteupuk reuloh HP. Peuet boh, nam boh, 10 boh, 15 boh, siuroe. Inan keu mudah raseuki. Itulah skenario Allah Taala yang begitu indah. Terkadang bak gob laén musibah, tanyoe raseuki. Kadang bak tanyoe raseuki, gob laén meuteumé untông. Cit ka lagée nyan jih. Kai kan, lam rumoh tangga nyoe kakak geupeugét lé Allah na paké, ada dua hikmah meupaké. Pertama, Allah teungoh geudidik tanyoe untuk menjadi umat yang lebih dewasa di masa yang akan datang. Meunyoe masalah lam rumoh tangga han tatuoh peuseuleusai, bagaimana kalau seandainya kita nanti menjadi pemimpin di luar sana? Lagée nyan. Yang kedua, hikmah meupaké lam rumoh tangga nyoe agar kita bisa menikmati enaknya bahagia, nikmatnya bahagia. Dan tathèe dan sadar tanyoe bahwa bahagia nyoe nikmat daripada Allah. Meunyoe bahagia sabe tanyoe, bahagia sabe, hana meunyum mangat bahagia nyan. Contoh, contoh. Itanyoe kon di rumoh tatagun sie sabe-sabe. Sie sabe-sabe. Hana tagandeng ngon eungkot-eungkot laén sigoe-goe. Na meunyum mangat lom sie? Hana. Pajan mangat si watée sigoe-goe. Meunyoe ka sabé nyan hana mangat lé. Pajan meunyum mangat nikmat sehat watée sakét. Mangat tajak watée tanyoe ka sakét gaki. Meunyum mangat nikmat keumalon watée ka geucabot nikmat pandangan lé Allah Taala. Mangat tapajoh makanan keutika peunyakét ka peunoh lam tuboh tanyoe, asam urat, asam jih, asam lambung, asam nyoe, asam jih, asam urat, asam tuleueng, asam asoe, pokok jih segala-gala asam na bak tanyoe. Inan meuri. Maka jih geujok paké lam rumoh tangga agar tanyoe mangat tateumé rasa nikmat bahagia. Ya kan? Untuk tajaga martabat tuan tanyoe bék meupaké, bék meupaké. Nyang keudua, nyoe tapuwoe sipeue-peue rumoh tuan tanyoe bék saboh di. Puwoe dua boh. Puwoe dua boh. Peuduek bak ruang tamu saboh, peutamong lam kama saboh. Bék meu'en pajoh keudroe lam kama ideh. Deuh takriet tanyoe. Tapuwoe keuripik ubi umpamai tabloe ideh saré, tapuwoe keuripik ubi saboh tapuwoe. Nyang tapajoh teungoh malam, nyan su keuripik ubi teuga, dak musu teungoh malam. Kaku, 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 kaku. Mak tuan tanyoe gleh dak geulinyueng teungoh malam. Deungoe keu ai na keuripik banyak. Di luwa tan deuh takriet. Puwoe dua boh. Peuduek ruang tamu saboh. Peulom meunyoe tanyoe na adék inong, inong tanyoe na adék. Teukeudi tapuwoe sipeue-peue tapuwoe keu adék inong. Ini sebenarnya sepele ada, abang, adék. Tapi meunyoe teukeudi peue nyang tabloe untuk inong tanyoe tapuwoe keu adék tanyoe, adék inong na cit, nyoe meutamah gaséh sayang mak tuan ngon yah tuan geutanyoe. Teuingat yah tuan, berarti kon keu inong jih mantong sayang, keu adék inong dianggap adék droe cit. Alhamdulillah ya Allah, nyoe meuteumé meuleuntée lôn ya Allah. Lagée nyan. Tapi meunyoe modern kriet som-som, nyang cit meudoa tuan nyang lam kama, "Bagah aku mati, ya Allah, bagah aku mati." Ya, kan? Jadi itu dia. Nah, ya. Kemudian ibu bapak tuan bandum, ka lheueh tinggai Abdullah di rumoh mak tuan, watée nyan di rumoh Wahab dua lhée uroe lhée malam, geupuwoe Aminah. Watée ka geupuwoe u kota Mekah di kampung Irash. Sebab rumoh Nabi lahé nyan di kampung Irash. Watée ka na inan, watée nyan keuh malam Jumaat bak buleuen Rajab nyan. Inan mula pertama mukminah berpindah nur Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Inan pun minah. Dari Abdullah kepada Siti Aminah, nyan bak malam Jumaat lam buleuen Rajab. Ya nyan. Jadi ka mulai mengandung Aminah. Sibuleuen Aminah mengandung. Buleuen Aminah mengandung. Di ka mengandung Aminah bunoe. Nyang bitée bak Aminah mengandung kakak ibu, itu dua riwayat. Aminah hana geuteupeue gobnyan mengandung. Hana geuteupeue. Ci kalon teuk lam kitab Al-Barzanji nyan, na pengakuan Aminah inan. Lôn hana lôn teupeue bahwa lôn teungoh lôn mengandung, kheun lé Aminah. Sebab lôn mengandung hana sakét-sakét. Hana sakét ulée, hana mual-mual, hana sakét kieng, hana sakét gutée. Pakon hana sakét-sakét Aminah mengandung? Wajar, karena nyang geukandong lé Aminah rahmatan lil ala. Itanyoe pakon sakét-sakét? Wajar. Soe dalam nyan? Kadang tukang priak pukat gob. Ya kan? Masih pancuri tujoh lah nyan. Mahai teumutong teumutroe manök tanyoe. Maksud jih kon awak aneuk-aneuk awak inoe, lôn kheun awak gampông laén lôn kheun. Awak gampông laén, gampông nyang hana lam donya nyoe. Teungoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Nyoe lôn kheun laju inoe teukah leupah lôn woe lam laôt nyoe tik lôn ramé-ramé ho lôn tu. Teungoh lôn peugah amai palai inoe. Lagée nyan itu. Dah? Maka dia sakét-sakét wajar. Wajar sakét-sakét. Aminah yang geukandong manusia yang sangat amat mulia di dunia, bahkan sampai di penduduk langit adanya. Nah, meunan. Nyang bitée bak Aminah mengandung soe? Dua riwayat. Nah, nyang peugah suara nyang hawatif. Suara hawatif nyoe suara yang terdengar suaranya, tapi bentuk rupanya tak nampak. Lagée su geulanteue. Geulanteue su na, geulanteue pat? Inoe na tom nyoe kalon geulanteue. Ureuëng itak lé geulanteue na, tapi geulanteue hana umpat. Itu suara yang hawatif. Lagée nyoe keuh nyoe. Dan na nyang peugah bahwa Aminah mengandung nyang bitée Nabi Adam alaihissalam. Aminah, na lôn, ya Rasulullah. Gata jinoe Aminah teungoh tameungandong aneuk nyang gata kandong rahmatan lil alamin. Meunyoe ka lahé aneuk gata singoh Aminah, taboh nan aneuk gata nyan Muhammad, karena dia akan dipuji sampai akhir masa nanti. 14 abad yang telah lalu, 1400 thon leubeh Nabi Adam geukheun nyan bak Siti Aminah. Sampai sekarang, ucapan Nabi Adam masih relevan. Maknanya apa? Mantong trok bak tanyoe jinoe kakak umat nyang di akhé jameun nyoe, mantong tapeurayeuk lahé atau nan Nabi Muhammad. Na syedara-syedara tanyoe nyang reuncana geuhalang tanyoe na, sebab kakak ibu abang, ada saudara-saudara kita yang dekat dengan kita juga muslim dia. Muslim. Tapi hana setuju ngon peue nyang tapeubuet lé geutanyoe jinoe. Hana khanuri mulod. Hana timang khanuri mulod. Macam tu gajah kuda. Hana dari Nabi kon. Na nyang model lagèe nyan. Dan syedara tanyoe na nyang model lagèe nyan. Cuman tanyoe nyang khanuri mulod kiban teungku khanuri ju. Awaknyan han bak bèk. Apa urusan dah? Nyang bèk ipeukaru tanyoe. Nyoe ipeukaru tanyoe payah taglong aki lam tanoh. Meunan iji. Iji keu nyoe. Iji mulod-mulod. Itanyoe mulod-mulod ju iji han-han keu. Lagèe nyan iji. Mana ji peue? Lana a'maluna walakum a'malukum. Kamoe akan kamoe peubuet peue nyang kamoe yakini benarnya. Tuan persilahkan melakukan apa yang Tuan yakini benarnya. Nyang bèk paké-paké. Tapi meunyoe na tetangga rumoh tanyoe umpama nyang han jeuet peugèt mulod, tanyoe tapeugèt mulod. Ujoe tes sigoe. Di tanyoe khanuri mulod, ujoe jak intat tumon bu mulod nyang rumoh gobnyan geupajoh peue han? Assalamualaikum, Makcik. Waalaikumsalam. Kamoe khanuri mulod. Makcik hana mulod. Nyoe na bu ngon tumon bu lam rantang. Nyoe, Makcik, seudeukah kamoe, hadiah kamoe keu Makcik. Icok peue han? Apa hai jok? Meunyoe icok teungku, jok, alhamdulillah. Meunyoe hana icok teungku, puwoe balek. Apa susah dak, kau hana rugoe nyoe. Berarti meunyoe icok ipajoh, berarti khanuri mulod han, bu mulod oh. Nyan dong jih. Habéh peukara. Anjing keu karu peue? Dah. Kemudian, kakak ibu tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kakak, ka geuteupeue lé Aminah, Aminah meungandong, meugeubitée teuk lé Aminah, jameun meu'en bibitée. Tanyoe malée tanyoe. Pi di Arab meugeubitée. Geukheun bak peurumoh abang lakoe, kheun bak keuluwarga Aminah, lôn ka lheueh meungandong lagèe nyan. Akhirnya ibu bapak geuteupeue lé Abdul Muttalib Aminah ka meungandong, nyang geukandong nyoe aneuk daripada Abdullah. Watèe nyan keuh seunang hati Abdul Muttalib. Jadi, ka abéh teupeue lé ureueng mandum, tinggai sidroe teuk nyang gohlom geubitée lé Aminah. Soe? Yaitu Abdullah. Ho geujak Abdullah watèe nyan? Abdullah kira jih ka geubeurangkat ibu bapak jak mita raseuki. Makajih nyoe adék-adék, ayah Nabi tanyoe nyang mulia hana beu-o. Itanyoe keureuja. Meuyah Nabi tanyoe keureuja, keureuja tanyoe. Peue lom tanyoe nyang gohlom tameukawen, bèk lalè meu'en layang. Inoe hana meu'en layang kan? Hana? Na? Na cit. La ilaha illallah Muhammadur. Bak bina-bina laôt na cit. Teuga tangan. Geunyoe, nyoe adék-adék nyang muda-muda peuék layang peuék ju, tapi bèk tuwoe, bèk tuwoe. Yue meuh ék ju. Singoh maté plat bak nyoe. Ayo. Peuék layang jeuet dua syarat. Pertama, bèk meujudi bak layang. Nyang keudua, bèk tinggai seumayang. Trok watèe asar, ikat layang bak paténg, jak keu meuseujid seumayang. Hana soe kalon teungku, peugah bak ngon tanyoe nyang hana seumayang. Ikah hana ka seumayang, ilôn hana bang. Ka kalon layang bang siat. Meunyoe putôh layang bang enteuk, layang kah mantong, ngon layang kah bang putôh. Kaya ni. Meunyoe kamoe ka meukeuluwarga teungku, jeuet. Lhèe boh. Tama, bèk meujudi, seumayang bèk tinggai. Nyang keulhèe, beulanja beuna. Jok ju péng bak inong tanyoe teuh beungoh meu-300 keu beulanja, nyan jak meu'èn layang hana beungèh. Ibu-ibu, meunyoe geujok 300 teuh beungoh keu beulanja tanyoe siuroe, jak meu'èn layang lakoe tanyoe na beungèh awak nyoe? Ha, deungoe? Kamoe inong hana peureulèe that keu lakoe. Kamoe peureulèe keu péng, lakoe ijak-ijak deh, iwoe-iwoe keutan ni. Bak meunyoe maté nyan pih na lakoe laén. Na peureulèe that kamoe. Tanyoe jujur-jujur ju malam nyoe. Ujoe tanyong bak inong tanyoe tiep-tiep woe inoe. Oh, lagèe nyan. Ikah toh gèt na lôn inoe hana péng, daripada hana lôn inoe tapi péng na, toh gèt? Ujoe tanyong. Gèt na péng beutan tanyoe inoe. Beutan tanyoe. Nyan deh. Inong pih payek-payek tanyoe inong beuoh jih kalon. Tamong lam kama teubiet lé, jak lé bak dapu, tinggi lé inong, kalon lé inong, duek lé inong. Beu-beu até kalon tanyoe. Nah, ya. Keureuja, keureuja, dek, keureuja. Yah Nabi tanyoe keureuja. Yah Nabi tanyoe keureuja. Tanyoe meusti keureuja. Nyoe abang-abang keureuja. Ibu-ibu, meunyoe lakoe nyoe jak keureuja, bèk tuwoe nyoe doa. Ingat kan, kamoe keureuja cit tuhu. Lakoe kamoe keureuja, kamoe keureuja cit. Lam keureuja nyoe tadoa untuk lakoe. Sebab inti dasar untuk mita raseuki nyoe lakoe. Meunyoe raseuki teumé lé lakoe, na keu awak nyoe. Meunyoe raseuki na bak awak nyoe, hana keu kamoe lakoe. Lagèe nyan, raseuki inong hana hak icok lé lakoe. Raseuki lakoe si ata inong. Itanyoe nyang mita péng teutalakèe bak jih, tamutang lom bak jih. Teumé péng 1 juta tajok bak jih, jok péng 200 siat, mutang jeuet ikeu, ngon bayeue ikeu. Padahai cit péng tanyoe tarek pukat ah. Teupuliek tu tapak jaroe tanyoe. Iputang lom tanyoe, maka kamoe agam saba kakak. Saba kamoe, jeuet kamoe kheun. Asai awak nyoe bèk meuhok. Nyan mantong. Putang-putang, walaupun hana kamoe bayeue. Tu ya. Cit ka lagèe nyan, kiban tapeugah bak inong tanyoe, cit ka lagèe nyan. Meuduek péng tanyoe tapéh mutang, ma péng jih peulam. Cit hana ijok ju. Maté hai ju. Peulam ikalon nyang ka burék-burék mata biôh, cit hana ju. Tapi itulah baiknya wanita. Bagusnya wanita begitu. Ibu-ibu bèk peuleueh that péng bak agam. Awak hana itu'oh mak péng. Gadoh. Ini meunyoe ka le that péng lam dompet hana mangat até. Bèk peudiyeu bak lakoe mak péng. Setel. Itu'oh mak teungku lakoe lôn péng teungku han. Hai tu'oh. Kamoe agam. 95 persen agam hai tu'oh mak péng. 5 persen na nyang leubeh bak inong até mak péng. Sebab nyoe, kamoe tanyoe agam, bang, dak tasom tak péng, teutap itupat lé inong tanyoe. Tacok dompet tasak u dalam, na cak dan tasak u dalam nyan, tasak, tacak u dalam, tasuk, tacak u dalam nyan. Ka toto ngon nuraka tujoh di tasak. Meunyoe ngon inong tanyoe jibapo watèe. Kartu-kartu vaksin awai teubiet. Itu pat. Tapi meunyoe inong sompeng, bèk tanyoe, iblih hana itupat. Nyan teuma leubeh, memang luar biasa kalian. Meunyoe bak beulanja, jok-jok bak inong. Jok-jok bak inong. Maka jih kan geupeugöt pasangan hidup lagèe nyoe. Nyang mita lakoe, nyang simpan inong. Nyang pajoh lakoe, nyang beulanja inong. Bèk tanyoe. Tanyoe agam hana bisa tabeulanja. Tabloe eungkôt lé tanyoe umpama jih kan 300 ribèe. Inong tanyoe meunyoe ibloe eungkôt 300 ribèe dua go nyang tateumé 300 ribèe teumé. Awak nyek-nyek bak binéh eungkôt na. Itanyoe hana, bang, padum tameutumpôk eungkôt bang, 300, nyang jeuet dua seungoh. Jok péng, woe, inong hai dem. Maté hai dem. Walaupun galak ai gata nyan. Tadi bang 300, 300, ha, bit-bit na. Ipeutabeu aju ata goma. Padé jeuet, totoh jeuet dikeue ni. Totoh han jeuet dikeue ni. Nyoe le ka oh, ya raya ka oh. Raya bak lakoe lôn lom dikeue ni. Raya nyang pue lé lakoe lôn baroe. Murah. Dah? Itanyoe 300, iji teumé 100 ha. Maka awak muka eungkôt, meunyoe ka inong mubloe kan buet-buet até. Miet labai. Tapi meunyoe agam mubloe pulang tatron moto tanyoe koi kalon, oh, gah. Inong, inong. Inong jra that inong. Gah na pat mita. Jrai. Jok ju beulanja ji, jok ju beulanja. Bèk tanyoe beulanja. Inong nyoe luar biasa. I beulanja boh tomat, ipiléh. Ipiléh. Picék-picék beurama itik lé, picék-picék itik lé, kemudian ipasok lé saboh lam céng itik lé saboh itik. Ibloe siteungoh kilo, ipicék 6 kilo. Ureueng po tomat ikalon keu dari jiôh. Bèk teuga that ka picék, ka itubi i, ka dibi i, cakap lé miak. Tanyoe agam han, boh brok siblah keunan udah tahu. Inong hai tén, ujoe kalon inong nyan dapati. Nyan cit ka peukateun inong cit ka lagèe nyan geupeugah lé Allah Taala. Keupeue? Agar tanyoe agam jok beulanja bak inong. Bèk tanyoe beulanja. Beuyakin dong keu inong ju, ju. Hana peue tanyoe jak beulanja. Nyang campli sinoe padum sikilo? 100 ha. Tapi jinoe ka itong 75 kan? Sampai rayeuk ha. Boh manok nyang mantong meuhai jinoe. Bèk lé pajoh boh manok. Pajoh boh punyi. Boh punyi hana iteubiet teungku, kiban teungku. Nak teupeue lé. Malam barô, malam barosa, malam barosa. Lam kutuho cah HP, di lampu. Jak bak warong. Jak bak warong, ju mi. Lôn peugah, "Tolong boh mi, pakèk boh manok," lôn kheun. Iangkat ju jaroe bak warong. Boh manok hana. Boh manok hana. 200 saboh papeuen. Nyang 150 saboh papeuen. Latih, ilôn ka padit uroe hana kuwoe u gampông. Di gampông lagèe nyoe, cit kadang peue mak pajoh di gampông. Gura cit, ha. Tapi rasa lôn di Aceh Selatan dia mantong normal, tapi hana that normal cit, dia minyeuk seliter ka 20 inoe cit. Padahai dia hana keunong sapeue, ideh-ideh keunong. Di kamoe ideh hana keunong sapeue, seubeutôi nyang na, na beukah jalan biu. Nyang keu karena beukah jalan, ah. Gas na nyang 100 saboh, na nyang 80 ideh saboh. Gas, gas LPG tu. Meunyoe Honda, 20, 25 seliter. Bak jalan lagèe biasa, taantri bak jalan, hana peue taantri. Hana peue taantri, manyèt udép lom nyoe antri na. Oh, panyang-panyang antri. Alèh hoi mè minyeuk ureueng tadi. Padahai minyeuk tanyoe hana putôh, kan? Tapi hana masalah je. Cit ka lagèe nyan sigoe-goe cit beuna lagèe nyan ni. Keupiasan tanyoe na. Dah, tawoe bak sot lom. Peue ceurita nyoe lé? Beulanja jok bak inong. Itu oh jih. Itu oh. Nah, trok bloe bajèe, ujoe kalon. Inong meunyoe ipakat bloe bajèe uroe raya, hana peue jak jih. Maté taprèh. Pukik nyoe, pukik jih tigon nyoe. Nyoe ka paih warna, ka paih saiz, hana paih yum. Ka paih yum, hana paih warna. Nabi uk be hana paih jih ju. Ilôn sép peungalaman lôn kat bajèe kakak. 2 thôn, sithôn dua boh lôn sewa keudè lôn peutamong bajèe inong. Hana kuteumé sigoe. Cuba kalon teungku nyang model lagèe nyoe teungku, nyang nomor S teungku, L teungku. Ka takalon nomor L, takalon, takalon, tabuka-buka, tabuka-buka, kali tabuka nyan kan. Kali tasusun tabuka nyan, ka habéh ipeutabu mandum, ipakèk lagèe nyan, ipakèk. Agak-agak singkat teungku, nyang panyang biôh teuk na teungku, taploh lé nyang laén. Nyan yum keuh lé tanyong ah, padit siôn, 200 takheun. Nyan kali teupeue ilakèe aju. Cuba kalon teungku nyang paih tapike icok keuh. Ka meutabu na ibuka. Padit yum teungku. Nyoe sang pas. 200 ka, 20 jih. Kadang-kadang ilap cit lambung dah nyang ureueng inong ah. Ilap cit lambung. Makai cocok serba 35 nyan hana lakèe kureueng lé. Nyan serba 35, meunyoe hana iboh serba 35 nyan, lé limong ilakèe kureueng lom. Ma untông kali iboh dah awak, awak ai tu'oh ai. Macam lagèe nyan. Ureueng inong nyoe ingat, siribèe leubeh jeuet. Siribèe jeuet leubeh, 2000 jeuet. Cok pulang, keupeue? Meunyoe ilakèe jajan lé aneuk na peue ijok. Apa? Tanyoe agam han. 5000 leubeh, ka keuh bang. 10000 leubeh, hana masalah bang. Inong hai deh. Meunyoe iteupeue lé inong tanyoe lagèe nyoe, anyi tanyoe keunong teunak i rumoh. Makai, jok beulanja bak inong, tanyoe nyang mita, inong nyang beulanja. Beulanja. Jok, peucaya bak inong. Lôn hana kupeucaya bak inong. Meunyoe bak inong hana bisa tapeucaya, bang, bak soe lom nyang tapeucaya lam donya nyoe, karena inong ureueng nyang paleng toe ngon tanyoe. Inong lôn teungku peusapat péng ijok keu ureueng laén teungku. Ya, inong awak nyoe, inong kamoe hana. Bèk sama-sama mandum, hana sama. Dah. Jadi, kamoe nyang jak keureuja awak nyoe meudo. Kadang kamoe jak, inoe peue umum keureuja ibu meulaôt? Nyang meulaôt. Ha, tajak keureuja inong tanyoe lakoe tanyoe. Ju, doa. Mudah rezeki lakoe, mudah rezeki lakoe, mudah rezeki lakoe, ya Allah. Mudah rezeki lakoe. 3 minggu jak meulaôt iwoe lakoe tanyoe. Tapi kepeng keu ibu, ija kong ilak bau. Na rezeki bang, angén. Ya, angkat lom doa tu. Ka lheueh ku meudoa teungku, tapi hana geujok rezeki lé Allah Taala kiban teungku. Geuh nyoe kakak. Kita nyang urusan nyoe doa, masalah geujok ngon hana geujok nyoe hak prerogatif daripada Allah. Kita nyoe bèk tapaksa Tuhan na beulagèe heuet tanyoe, hai tem. Itanyoe nyang galak tanyoe jinoe kon, nyang mangat lam até tanyoe jinoe peue? Rumoh beuraya, moto beuna meupeuet boh, bot beuna meulhèe boh, kemudian tanyoe éh-éh dong keureuja tanyoe, na pembantu, na jih, kon nyan nyang paleng mangat kan? Nyan nyang paleng mangat, nyoe meunyoe kana lagèe nyan ka lapang até lôn. Ka lagèe nyan? Tapi meunyoe kana nyan kon lagèe nyan lom, na nyang laén lom. Tanyoe tak pernah puas dengan apa yang Allah titipkan kepada kita. Tapi perlu kita ingat, yang terbaik bagi tanyoe menurut Allah, nyoe keuh nyoe nyang na bak tanyoe jinoe. Tanyoe geujok kurang mampu lé Allah Taala. Allah geuteupeue. Meunyoe geujok kaya, meukawen saboh teuk lakoe tanyoe. Kok gura cit? Adi leubeh gèt lagèe nyoe udép lakoe-lakoe tanyoe. Pas-pasan, aman lam rumoh tangga, mangat. Lagèe nyan jih. Iji peue nyang paleng terbaik bagi tanyoe, nyan nyang geujok lé Allah Taala tanyoe. Tanyoe tapike, oh, tapike, oh, lagèe nyoe. Nyoe nyang paleng gèt untuk lôn, kon peulaén nyang paleng gèt untuk lôn, kumita raseuki, beuleu raseuki, kemudian kupeudong rumoh, lheueh nyan kubloe moto meudua boh, kemudian meunyoe jak keudeh beuna nyoe, kemudian meunyoe jak u Sabang beuna bot, pokok jih bot, kemudian lheueh nyan, beuna meuh meu-10 manyam 11-11, berarti 12, 20 manyam, berarti 14, berarti 40 manyam, bak gaki boh meuh, kemudian na incin meudua neuk, kemudian lheueh nyan teuk na keudè meudua boh, nyan ka mangat tanyoe. Kon lagèe nyan? Nyan nyang mangat. Tapi Allah kon lagèe nyan. Allah geuteupeue. Meunyoe kujok kaya that sombong, teungoh tamong nuraka jih. Meunyoe kujok leubeh that hareuta, teuk rhoi mupake. Meunyoe leubeh that le péng kujok, eunteuk tamong pancuri, koh takue maté jih. Allah geuteupeue. Makanya hana geujok raseuki. Maka tanyoe rida dengan ketentuan Allah. Geuh nyoe kakak ibu. Ingat ya. Awak nyoe bèk awak nyoe peubandeng raseuki lakoe tanyoe ngon raseuki lakoe gob. Nyan ingat beugèt. Itu celah terbesar bagi syaitan untuk masuk kepada kita untuk tatinggai lakoe tanyoe. Meunyoe ka meuandai-andai lam ulèe tanyoe nyang ka hana lé. Bèk tapeubandeng raseuki lakoe tanyoe ngon raseuki lakoe gob. Sebab raseuki nyoe kakak ibu kon tamita. Tanyoe tamita teumpat geupeuduek raseuki. Nyoe pat raseuki tanyoe umpama jih lam laôt, tinggai tamita pat geupeuduek, bak teungoh laôt. Ka na inan raseuki tanyoe, tinggai cok. Kiban cara tacok teungku? Cara cok nyoe keu skill. Lagèe nyan jih. Nyoe raseuki tanyoe bak kantô, ka na. Ka iteumé keureuja inan. Inan keureuja. Kiban cara cok? Skillnya itu. Maka jih kon na lakoe-lakoe ngon tanyoe. Iteken-teken, teken-teken, teken-teken tong ka 30 juta. Sigoe iwoe bot. 50 juta. Sibuleuen, toto 50 juta. Kon na ngon-ngon lakoe tanyoe lagèe nyan. Lakoe tanyoe meupingkui-pingkui keureuja, lapang terbeh. Wajar, lakoe gob ka hék awai di museuha. Lakoe tanyoe lalée ngon layang jameun. Trok jinoe ngon tanyoe. Maka bèk bandeng-bandeng, bèk bandeng-bandeng. Jadi kiban cit teungku cara jih teungku, terima apa ada. Kalau seandainya Allah berkehendak tanyoe kaya, insya Allah. Tanyoe pingin kaya, boleh jadi Allah juga ingin mengkayakan kita. Cuman tanyoe beusaba, jalan tanyoe kadang beda. Contoh keu nyoe. Itanyoe tapike kadang-kadang kon ngon takeureuja kadang tanyoe mudah raseuki. Ngon takeureuja mudah raseuki. Takeureuja, keureuja, keureuja, keureuja aju. Tapi hana mudah-mudah raseuki. Kan? Sebenarnya Allah juga ingin memberikan rezeki, tapi jalan laén. Tanyoe bèk silap inoe. Contoh, contoh, contoh. Lagèe syedara-syedara tanyoe nyang tanoh gobnyan keunong jalan tol dilèe. Kon kaya mendadak awaknyan siat. Tapi trok jinoe cit kaya mendadak. Keureuja mita raseuki, keureuja mita raseuki, hana cit meuteumé raseuki. Keureuja mita raseuki, hana teumé raseuki. Akhé jih peue? Geubuka lé Allah Taala até ureueng untuk peugèt jalan tol. Buka jalan tol, padit le meuteumé raseuki watèe nyan. Terkadang Allah nyoe kakak ibu sesuai cit ngon keumauan tanyoe. Tanyoe ingin kaya, tanyoe ingin senang, Allah ingin geupeuseunang tanyoe, cuman jalannya yang berbeda. Bèk gara-gara hana timang usaha, ngon nyan tanyoe kadang-kadang membuat tanyoe itu, yaitu lalai ataukah weueh até tanyoe daripada apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keu contoh, na cerita saboh, nyoe cerita saboh, boh, keu contoh. Contoh. Jadi, dilèe na sidroe aneuk dayah ka trép iseumeubeuet di dayah, ka trép iseumeubeuet di dayah. Rak tuha cit dayah ka 40 thôn umu, tapi hana jimeukawen-kawen. Kon peulaén hana jimeukawen tau. Kureueng ganteng miuk, hana ganteng, cit brôk. Teungku nyoe, ôk cot-cot. Muka ijo. Mata raya. Maka laén dah. Di teungoh seumeubeuet, kan seumeubeuet ju, seumeubeuet ju. Teuingat. Ngon seumeubeuet-seumeubeuet lagèe nyoe kadang ngon nyoe seulamat di akhirat. Seumeubeuet ju. Tasawuf dah kan, seumeubeuet ju. Kebetulan geujok karena gobnyan posisi ka tuha biôk, geujok lokal awak inong. Seumeubeuet, seumeubeuet. Padahai rak tiep uroe kalon awak inong, ya, tiep uroe kalon. Tapi hana meu'en até jih biôk. Terjaga dia. Dia sadar di mana posisinya. Rak tiep uroe, tapi bak saboh uroe, roh teukalon ateueh sidroe murid nyang begitu cantik. Cit nyan nyang paleng lagak lam pesantren nyan. Gurèe-gurèe laén pih keunan cit mata aé. Bup ikheun até sigoe lah mak, ui. Seumeubeuet ju kitab. Lam até meudoa, "Ya Allah, Tuhanku, neujaga lôn, ya Allah, neujaga lôn, ya Allah, bèk lé na wajah jih bak lôn, ya Allah, bèk na lé rupa jih bak lôn, ya Allah." Pane, makin that meudoa, makin trang wajah lam kitab tu. Ui, ka kaék keunoe-keunoe aju. Ya Allah, ya Tuhanku, hana mungkin lôn galak keu jih, ya Allah, hana mungkin lôn galak keu jih, ya Allah. Ternyata kakak abang, meunyoe ka geupeuduek rasa galak lé Allah lam batin, rasa cinta dalam batin, mailul qulub, condrongnya batin kita kepada sesuatu, maka sulit untuk kita lupakan. Lagèe Qais dan Laila aja kan? Pernah dengar kan? Qais dan Laila itu cinta mati. Laila galak keu Qais, Qais galak keu Laila, tapi orang tua tak merestuinya. Sampai-sampai Qais nyan pungo, pungo Qais. Dubnan galak keu Laila. Sulop Laila jih ikalon, item sibuleuen. Dubnan galak. Maka perjuangan Qais untuk mempersunting Laila nyan sebenarnya berat sekali. Berat sekali. Ureueng chik mah hana iteurimong. Akhé jih peue kakak ibu, keluarlah kata-kata mutiara di ketika Qais teuingat keu Laila. Laila, keuleumah lé Qais. Orang yang paling miskin di dunia ini bukanlah seorang pengemis yang tak mempunyai harta. Tapi yang paling miskin di dunia adalah seorang pencinta yang tak memiliki kekasihnya. Ikirém bak Laila WA saboh. Laila ibaca, "Ah, Bang Qais." Ibalah cit lé Laila, "Qais, yang paling sakit di dunia ini bukanlah ketika tubuhku dipenuhi dengan luka, tapi peucit di ketika hati dipenuhi dengan rasa cinta, tapi kita tak ditakdirkan untuk bersama." Wow, ikheun tigo. Amazing, kirém. Sampai pungo Qais. Pungo Qais nyang kiban, pungo keu Laila. Pungo keu Laila. Bak jalan Laila jak sabe inan iduek Qais. Ya Allah, ya Karim. Sampai akhirnya Qais dibawa berhaji oleh ayahnya ke Ka'bah. Watée nyan keuh ngon izin Allah, bak Ka'bah nyan keuh puléh Qais. Maka jih, salah saboh jeuet keu ubat fadilah daripada kalon Ka'bah, puléh pungo. Puléh pungo. Mai tanyoe bék tak memang aneuk tanyoe pungo-pungo keudeh. Ai tak peusiblah trok keudeh. Ideh tu awak ah, maka imé keudeh. Jeuet ék unta, nyoe ék pesawat, igrok lam pesawat, ho tanyoe. Maka malam nyoe, momen memperingati Maulid Nabi, beridha tanyoe, ridha dengan keputusan Allah, ridha dengan keputusan Allah. Jadi ka ya. Jadi ridha nyan kiban teungku, ridha nyan makna lagée nyoe, meunyoe watée hana péng mita. Nah, watée hana keureuja mita, watée hana péng keureuja. Kon ridha nyan preh dah binéh laôt. Nyan keuheundak Allah mudah raseuki, ék eungkot sidroe-droe watée heunteuek. Nyan hana pajan teumé. Hana pajan teumé. Jadi kiban cit ridha lagée nyan. Ridha ateueh musibah lagée nyan cit. Meunyoe sakét, Ka teurimong, meuubat bèk tuwoe, lagèe nyan. Meuninggai lakoe, mo, tapi ridha dengan ketentuan Allah. Ya, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Jadi, ibu bapak, ayah Nabi tanyoe meuninggai, watèe nyan menangislah Aminah mendengar berita itu. Pada akhirnya Aminah mengandung tanpa didampingi oleh seorang suami, yaitu sampai 9 bulan 10 hari. Meunan lahé Nabi tanyoe kakak bertepatan pada malam 12 Rabiul Awal, tahun gajah, ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, watèe nyan lahé keu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nan lahé Nabi tanyoe kakak abang lôn tuan ban bandum ya. Nabi itu lahir dalam keadaan tertelungkup, na nyang peugah dalam keadaan bersujud. Kemudian Nabi diangkat oleh malaikat Jibril. Meunoe, meunoe, meunoe. Meunoe angkat. Peue kheun lé malaikat Jibril? "Anta Taha, anta Yasin, anta rahmatul lil alamin." Barô geujok Nabi bak mak Nabi, geupangke Nabi, geucom. Bau Rasul lebih wangi daripada kasturi ketika itu. Kemudian lheueh nyan ibu bapak dipanggillah nenek Nabi. Geuhôi nek Nabi nyang ka treb geumeudoa dalam Ka'bah, memanjatkan doa kepada Allah supaya cucu dan menantunya selamat. Dari beugreb geumeudoa Abdul Muthalib lam Ka'bah nyang kakak abang, sampai itamong, sampai lahé Nabi, yaitu itamong watèe suboh. Panyang doa Abdul Muthalib. Itanyoe hai tameudoa lagèe Abdul Muthalib meudoa. Itanyoe doa teungku nyang panyang biôk ngon pèt-pèt nyang likot. Amin lagoe. Amin. Amin. Trép sampôh ipiôh teungku, ipiôh ju. Amin. Kon ni Rabbana ju kon. Ya, kadang-kadang lagèe nyan. Na nyang teubak doa teungku lau. Nyan leubeh rahmatika ya arhamar rahimin, pasti Rabbana ju, pasti Rabbana. Tak brat panyang ka doa. Rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ma isambung lo. Dubnoe beuo tanyoe meulakèe bak Allah Taala. Mai tanyoe teungku-teungku nyang geuh nyan cit, ya, nyoe teungku-teungku adik-adik, meunyoe geuyue lé gurèe tanyoe teungku imum tanyoe nyang pimpin doa, bèk panyang-panyang that. Igob nyoe ka panyang that doa, ék cit ipreh. Jaroe hana ibot lé ka teuh pai peuduek. Ya, meusadeue. Mata watèe. Amin. Amin. Ijok-ijok hamba bèk. Nyoe meunyoe ka teuh pai, nyoe ka pasrah habéh hana lé, ya. Ka pasrah habéh. Jadi maka jangan terlalu panjang, singkat, padat. Ilôn panyang lôn meudoa teungku, jeuet bèk pakak gob, droe-droe tanyoe. Tamong lam kama gunci pintoe, peugah bak syedara tanyoe, peugah bak keuluwarga, nyoe bèk buka pintoe, beungoh singoh kupiôh. Sabab ureueng nyoe hana teuntèe jih. Kadang ureueng nyang jak meudoa nyan kadang keunan nyang balih meupaké ngon inong jih. Jak meudoa nyan kadang balih tunggèe utang lé gob. Na timang mandum, maka oleh karena demikian, bèk panyang-panyang that meudoa. Slow, singkat, padat. Dah, hana peue panyang-panyang that. Nah, lagèe tanyoe dong imum, hana peue that baca surat, saboh-saboh surat inan. Kecuali surat-surat pendek. Nah, walaupun tanyoe hafal Quran. Sebab beda jih ngon jamaah lam gampông ngon jamaah yang memang jamaah khusus. Tanyoe inoe, tabaca surah Al-Baqarah. Saboh rakaat surah Al-Baqarah. Rakaat nyang keudua surah Ali Imran. Nyan maté mak hai teubiet lé. Meuqul huwallahu ahad tabaca hana teubiet nyan lom. Panyang-panyang dah hana gét lé cit. Kira-kira tanyoe ho. Jadi khairul umuri ausatuha, sebaik-baik urusan itu yang pertengahan. Bèk panyang that, bèk paneuk that, teungoh-teungoh mantong lagèe nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, geucok Nabi tanyoe watèe nyan, geumè Nabi tanyoe dalam Ka'bah. Lheueh nyan geupeuteubiet, geupeukeulileng Ka'bah. Sarang nyan geubaca lé Abdul Muthalib peue? "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani, alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani." Iloh na kupakè irama lôn teupeue lôn su lôn bru. Kai lagèe nyan teuh. Nyoe seubeutôi jeuet keu contoh bagi tanyoe, bang, kakak. Tapeuduek-duek aneuk. Bèk lé taparoh aneuk. Nyoe lé taparoh. Keupeue taparoh jih? Na tikoh ha? Ini nyoe ka jeuet keu peunyakét nyoe. Kan, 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 kan? Nyoe ka jeuet keu peunyakét nyoe. Itanyoe pakon taparoh aneuk tanyoe, itanyoe pi paroh lé yah tanyoe. Yah tanyoe pakon geuparoh tanyoe, yah tanyoe geuparoh lé nèk tanyoe. Nèk tanyoe geuparoh lé nèk ateueh nyan. Nyan arti paruh dia. Saling seumaroh dari dilèe trok kiamat. Jadi gantoe. Taduek-duek aneuk. Ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tahudép neuk ngon cahya Nabi, maté pasti ngon janji Allah. Lanjut. Wah na carông lôn nyan teungku nyang laén. Asbaha bada min tal'atihi, wal lailu daja min wafratihi, faqa rusula fadlan wa ala, ahdas subula lidalalatihi. Nyan pih hana carông lôn teungku, meuratéb. La ilaha illallah, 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 ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Nyan nyoe ju beutrok beungoh. Inong nyan paléng ipeugah, nyan sabé-sabé bak, nyan jeuet lôn. Jeuet kah ka kheun kah? Nyan ju, mangat deungoe lé inong tanyoe. Kadang kon aneuk dong teungeut meunyoe lagèe nyan. Inong-inong tanyoe teungeut. Lagèe nyan jih. Daripada taparoh-paroh. Ka jeuet piôh bèk lé paroh. Teulah lam ayôn nyan, teulah lam ayôn. Nyan jih. Coba, bayi yang baru lahir, anak yang masih kecil itu ibarat kaset kosong. Dia akan merekam segala sesuatu apa yang dia dengar. Itu. Kayaknya ibu-ibu tuan ban bandum ingat begitu. Kemudian lheueh nyan Nabi disusui oleh mak Nabi cuma beberapa hari, lheueh nyan disusui oleh Suwaibah Aslamiyah, hana trép lheueh nyan disusui oleh Halimatus Sa'di. Umu 4 thôn geupulang bak mak Nabi. 2 thôn mak Nabi bersama mak Nabi, umu 6 thôn Nabi meuninggai mak, tinggai ngon nèk. Umu 8 thôn Nabi meuninggai nèk, tinggai keu Nabi bersama abang ayahanda Nabi, yaitu Abu Thalib. Padahai Abu Lahab na abang ayah Nabi kaya, tapi pakon hana geupulang Nabi lé Abdul Muttalib bak Abu Lahab. Geuteupeue lé Abdul Muttalib, meunyoe geupulang bak Abu Lahab, anco Nabi. Sebab tok bak Abdul Muttalib, Abu Talib, Abu Talib aneuk Abdullah nyang paleng gasien, aneuk ramé. Geukheun bak Abdul Muttalib, "Nak, nyoe aneuk adék gata neuk yah titip bak gata meutuwah. Tapeugét jih beulagée aneuk gata meutuwah. Dak jeuet, pajoh bu aneuk kah, pajoh bu Muhammad. Sikula aneuk kah, Islam tanyoe jinoe. Meusaikon jaga aneuk kah, beujaga Muhammad." Gét ayah, gét ayah. Tapi kenyataannya apa yang dilakukan oleh Abu Talib terhadap Nabi kita? Kon meunan geupeubuet Abu Talib, bahkan lebih daripada itu. Leubeh gét deuk aneuk gobnyan daripada deuk Nabi. Leubeh gét teungeut Nabi daripada teungeut daripada aneuk gobnyan. Dubnan sayang Abu Talib kepada Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sampailah Nabi tinggal bersama Abu Talib itu menikah dengan Siti Khadijah. Watée nyan geulamar, watée nyan geulamar Siti Khadijah lé Abu Talib. Geulamar Siti Khadijah lé Abu Talib. Khadijah nyoe kakak ibu kon seorang janda di kota Mekah ketika itu, saudagar kaya dia, janda kaya. Tapi walaupun gobnyan kaya, tak sombong. Tapi dubnan kaya Khadijah watée nyan kakak, hartanya habis untuk perjuangan baginda Rasulullah. Maka untuk memperjuangkan agama nyoe han sép ngon babah dong. Beuna péng, beuna dana. Tapeucarông ureuëng nyoe beuna péng cit. Tapeudong dayah beuna péng. Lagée nyan. Khadijah nyoe abéh hareuta gobnyan nyan sampai suatu malam ketika beliau tak punya apa-apa. Yang punya cuman bajée bak tuboh, siôn ija limbot watée nyan. Ibu bapak, menangis Khadijah di suatu malam di pangkuan baginda Rasul. Sampai geukheun lé Nabi tanyoe, "Khadijah, menyesalkah engkau membantu perjuanganku, Khadijah? Sehingga harta gata ka abéh, Khadijah?" Geujaweueb lé Khadijah apa? "Ya Rasulullah, lôn mo kon karena ka abéh harta, ya Rasulullah. Lôn mo inoe hana laén karena hana peue lôn jok lé untuk lôn bantu perjuangan gata, ya Rasulullah. Hareuta lôn ka abéh, meunyoe butuh singoh dana peue lôn jok lom. Tapi nyoe nyang na jinoe tuboh, ya Rasulullah. Apabila singoh saboh masa gata jak muprang, ya Rasulullah, atau memperjuangkan agama, Na saboh lueng hana meutiti. Lôn rela, ya Rasulullah, tuboh lôn neupeujeuet keu titi, ya Rasulullah, untuk memperjuangkan agama yang hak ini. Menangis baginda Nabi mendengar ucapan itu. Abang lôn tuan ban bandum yang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala, biôk-biôk sapeue lôn sampaikan lahé Nabi pih ka dan keulimé tanyoe uroe-uroe pih ka biôk. Nyoe ibu bapak sijeuem siteungoh leubeh ka lôn tuan, inoe ikeue hadapan ibu bapak, kadang silap bak lôn marit tupéh até, lôn lakée meuah, beurita meuah. Ka ibu bapak peumeuah? Tak awak, awak. Oh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Li jaddina, li jaddatina, wa li ustadzina, wa li masyaikhina, wa li jiranina, wa li sahibina, wa liman ahabba ilaina, wa liman asaa ilaina. Li ikhwanina wa li akhawatina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.